Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam ate metedeh kami man bandu kerina perpulungen GBKP khususna i bas paksa enda. Jumpa ka mulihi kita i bas PJJ-nta i bas tanggal 12 April seh 18 April 2020. Kekelengen Tuhan, guna menaken PJJ-nta enda, mari radu ras kita lebe rende muji Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, ras sicidahken semangat sukacita si mbaru i bas Tuhan, sikataken segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Mari sikataken kerina, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sekali nari, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. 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 E maka sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta 399, Mari Surak Puji Tuhan. Mari surak puji Tuhan, ende-enden meriah, o surga doni. ibahanna Kata Dibata i bas paksa enda, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu, si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Tuhan, meriah ukur kami, banci ka kami jumpa i bas PJJ kami i bas minggu enda. E maka, hadirlah Kam ku tengah-tengah kami. Bereken gegeh nandangi kami guna ngantusi kebenaran firman Tuhan. Pakeken kami guna banci jadi berkat nandangi sekelewet kami. Bujur Tuhan, enda pusuh ras perukuren kami. Tuhan si ngkuasai kami kerina, alu bage kataNdu si dengkehken kami, banci pakeken kami bas kegeluhen kami. I bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta enda ibuat i bas Kolose 3 ayat 1 seh ayat 4. Kolose 3 ayat 1 seh ayat 4, bagenda kerna Kata Dibata. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta si i Surga. I bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia dingen dat bagin i bas kemulianNa. Terjeng jenda pengogenta ras tema si seh man banta i bas paksa enda, ipekeke ras Kristus. Ipekeke ras Kristus ibabai kita guna banci memaknai Paskah tahun enda, bage pe HUT KKR, ya, 130 tahun. Kekelengen Tuhan, adina siperdiateken bahan renungenta i bas paksa enda, Kolose 3 ayat 1 seh 4, tentuna adina sirenungken enda mereken pemeteh bage pe persinget, ya, man banta uga kin seharusna kalak Kristen nggeluhken kinitekenna nandangi Dibata. Tentuna guna ncidahken kekristenen alu payo, maka teridah ka nge uga kin gunana geluhta enda nandangi kalak si deban. Arah Kolose 3 ayat 1 seh 4 enda banci adi sinen secara umum, engkai maka Paulus mereken surat enda nandangi perpulungen Kolose? Tentuna guna banci ngadapi erbage-bage tantangen, perpulungen enda harus megegeh secara pengajaren. Pengajaren si uga, pengajaren si payo. Adi la payo pengajaren e, tentuna la ka payo pendalankenna i bas kegeluhenna. Adi la payo si seh nandangi perpulungen e, tentu lagu langkahna pe labo ka payo. E maka, isingetken nandangi perpulungen Kolose i bas paksa enda, gelah metenget ras megermet nandangi pengajaren-pengajaren si reh nandangi ia. Sisehken guru-guru perguak, guru-guru palsu i bas paksa si e, si babai perpulungen e papak i bas pengajaren si payo nari. Kai kin pengajaren si baba guru-guru perguak? E me kap si pemena lebe, pengajaren si sehken guru-guru palsu e, e me kap pengajaren i ja guna ndatken keselamaten, tep-tep kalak arus nembah man kuasa-kuasa si la teridah, kuasa-kuasa i awang-awang, ntah pe kesah-kesah si lit i bas awang-awang. Ikataken pengajaren palsu e maka keselamaten e idatken sekalak jelma i bas penembahenna nandangi kuasa i datas awang-awang. Bage pe si peduaken pengajaren i ja ikataken nandangi perpulungen Kolose, maka manusia harus taat bage pe harus patuh nandangi aturen-aturen adat, nandangi aturen-aturen sunat, bage pe aturen-aturen si deban. Tentuna arah si e, e kap si la tepat iakap Rasul Paulus, e maka isehkenna, ya, isehkenna pengajaren si payo si itulisken Rasul Paulus, khususna i bas kitab Kolose enda. Ras secara umum i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4, i jenda mereken piga-piga poin penting kerna arti keselamaten i bas Kristus. Ya, si pemena lebe ikataken Paulus i jenda ibukana alu, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus." Kata "kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus" enda njelasken ngulihi kegeluhen kekristenen, njelasken ngulihi identitas selaku kalak Kristen. Uga kin seharusna kalak Kristen? Kalak Kristen harus tahu, harus paham, harus tehna maka ia enggo ipekeke Dibata ras Kristus. Ertina maka ia nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Paskah enda pe ningetkensa maka kematen enggo italuken Kristus, erbahansa kita jadi sikerajangen Dibata. Erbahansa kita enggo nggeluh mbaru, erbahansa kita enggo menang, naluken erbage-bage percuban, erbage-bage dosa si ndube silakoken kita. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, nuduhkensa maka kita sudah memiliki identitas yang baru i bas Tuhan. E maka kalak si nggeluh mbaru harus kepe ipahamina ia sikerajangen Dibata. Harus ipahamina maka kai si lakokenna e harus si ngena ate Dibata. E maka itekanken Paulus i bas bagin si peduaken i jenda. Kalak si enggo ipekeke Dibata ras Kristus, tujun kegeluhenna pe, fokus kegeluhenna pe enggo jelas. Ya, tujun ras fokus kegeluhenna pe jelas. Kai kejelasenna? E maka daramilah erta-erta si i Surga. I bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Kalak si enggo hidup baru, kalak si enggo memiliki identitas yang baru i bas Tuhan, ternyata harus jelas kepeken fokus kegeluhenna. I ja fokus kegeluhenna e me kap ndarami. Kata darami i jenda adalah sebuah tindakan, sebuah pekerjaan mencari. Kai si man daramen? E me kap erta-erta Surga. E me kap kai si ngena ate Dibata. E me kap kai si mehuli sura-sura Dibata. Ras ikataken fokusna i jenda e me kap, "Bulatlah ukurndu," ertina lanai ragu-ragu, lanai erdua-dua ukur, lanai kujah-kuje, lanai monce-once, tapi tetap ukur guna banci ndarami si mehuli e, guna banci ndarami si ngena ate Tuhan e, guna banci ndarami sura-sura Tuhan e, e me kap erta Surga ndai. Lanai perkara-perkara doni enda saja, lanai hanya terjeng doni enda saja, tapi ndarami ras bulat ukur guna ndarami erta-erta Surga. Kekelengen Tuhan, ayat selanjutna ikataken i jenda, "Sebab kam enggo mate janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa." Ayat 3 ras 4 enda ngerana kerna komuni, persadan ras Dibata. Kalak si enggo memiliki identitas yang baru, kalak si ndarami ras bulat ukurna, fokus tujunna enggo jelas, erta-erta Surga, la perkara-perkara doni, ternyata lit pe komitmen ketetapen ukur si terjadi i bas ia. E me kap persadan ras Dibata, sebab ia memiliki bagin i bas Kristus, ya. I ja ndai ikataken kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, ertina maka kegeluhen kalak Kristen harus tetap ncidahken persadan ras Kristus. Si telu enda akap kami jadi perenungen si mbages ka nandangi kita. Wari enda kata enda la terjeng seh man perpulungen Kolose, tapi kepeken nandangi kita kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Si telu enda pe harus jadi perenungen man banta, gelah metenget kita i bas ndalani kegeluhenta. Paskah 2020, aminna la sirayaken dengan wah, tapi alu kesederhanaan i tengah-tengah jabuta nari, justru e harus icidahken penuh semangat, penuh sukacita, ras ulihna harus jelas nandangi kita, sieteh, sipahami, maka kita enda adalah ciptaan yang baru, identitasta mbaru. Kalak Kristen si enggo keke ras Dibata harus tetap lit semangat juangna, semangat geluhna, kinirsadan, sukacita i bas Tuhan. Si peduaken, adina sirenungken i jenda kekelengen Tuhan, gelah fokusta e i bas kegeluhenta selama enda tetap nandangi Dibata. Fokusta e nandangi erta-erta surga. Adi sedekah enda lit denga kita fokus nandangi perkara-perkara doni enda. Tapi isingetken nandangi kita genduari man banta kerina. Semangat Paskah tahun enda netapken ukurta, gelahna fokusta nandangi erta surga. Perbahanenta, kelakuanta, perukurenta, enggo me banci e siarahken nandangi Dibata. Ya, sebab lit denga kesempaten ibereken Tuhan man banta wari enda. Tentuna lit denga ka kesempaten untuk mencari uga kin si tuhuna nggeluh ersada ras Dibata. Lit begi kami sada perkataan sekalak Romo, nina bagenda, maka nggeluh ersada ras Dibata e teridah i bas telu hurup nina, K, U, ras D. Kalak si nggeluh ersada ras Dibata teridah i bas si telu hurup enda. Huruf K ikatakenna i jenda, maka gereja ntah pe kalak Kristen harus ncidahken karyanya. Ya, ternyata kalak Kristen si memang merasakan hidup baru, si memang memiliki identitas yang baru, harus teridah apa yang sudah dia lakukan dalam hidupnya. Teridah i bas karyanya, dia sudah buat apa. La kin lah e Kristen bage-bage saja, tapi harus teridah i bas karyanya, dia sudah berbuat apa. Kai si lakokenna i bas kegeluhenna. Si peduaken U, ya, ucapannya harus memberkati, nina. Kalak Kristen i bas kegeluhenna harus teridah i bas pengeranana. Uga ia banci mereken motivasi, uga ia banci mereken semangat, uga banci setiap perkataanna e memang memberkati. Turah kin ketedehen ate kalak ngerembakken diri man Dibata tupung ia ngerana. Tapi kenyataanna banyak genduari, melala kal genduari, arah perkatanta e lanai mereken motivasi. Tapi justru melala perkataanta membuli, melala perkataanta menghina, status-status Facebookta melala menyindir-menyindir. Tapi adi sinen i jenda katakenna maka kalak si erkiniteken nandangi Tuhan harus teridah i bas ucapannya yang selalu memberkati, memberi motivasi, memberi semangat nandangi kalak si deban. E maka D nina, kalak Kristen i bas kegeluhenna harus ncidahken doanya sepenuh hati. Ya, adi ninta ndarami Kinirajan Surga, tentuna harus ka nge enda siban pertotonta dengan sepenuh hati nandangi Tuhan. La kita menganggap sepele ndalani geluh enda, tapi fokus tujunta dahan ndarami erta-erta surga e, e maka sipesikap dirinta guna ngerembakken diri man Tuhan. Pertotonta sisehken nandangi Ia i bas doata sepenuh hati nandangi Tuhan. E maka si terakhir kekelengen Tuhan, si peteluken tetap jaga kinirsadanta ras Tuhan. Ndai ikataken i bas kataken Paulus man jemaat Kolose, maka komuni hidup kebersamaan ras Dibata teridah i bas ia ndalani kegeluhenna, ndalani pengajaren si isehken Dibata nandangi ia. Tentuna i bas kebersamanta pe, ya, aminna situasi si bagenda rupana, la pe kita pulung ras-ras i bas PJJ-nta, tah la pe kita pulung i bas rumah pertoton si semal kal ntah pe metedeh kal nge ateta ngelakokensa radu ras. Tapi persadanta ras Dibata e teridah nge arah hubungenta pribadi ras Tuhan. Arah jabu-jabunta e, silakoken tah lang eng persoalenna. Kita buat atau tidak, kita beribadah atau tidak. Tentuna eng si jadi refleksi bersama i bas paksa enda. Gelahna, i bas kita ngadapi tantangan-tantangan yang semakin banyak i bas situasi genduari enda, harus tetap sicidahken persadanta ras Dibata. 18 April 2020, e mekap 130 tahun KKR GBKP. Tentuna seharusna min ndai melala nge kegiatan ntah pe perayaan silakoken kita i bas mpersingeti kerna hal enda. Tapi rikutken situasi ras keadaan, banci ka nge sibuat hikmahna bahwa kai nge enda siban man anak KKR-ta, si kita selaku orang tua, tentuna bersyukur kal kita i bas masa-masa genduari enda, semakin banyak waktu yang kita pakai bersama ras anak-anakta. Kenca kerina kari wabah enda enggo dung i tengah-tengah bangsanta, tentuna banci ka sibuat sikap secara bersama i tengah-tengah gerejanta. Kerina kita, bage pe runggun gereja, semakin menaruh perhatian nandangi anak KKR enda. Secara pemberitaan firman Tuhan, guru-guruna, bage pe fasilitasna, tentuna enda adalah tanggung jawabta bersama. Gelah tetap lit ketedehen ate anak KKR enda nandangi persadanna ras Dibata. Tentuna labo banci ia berbuat sekalak, tapi tugasta radu ras kerina, orang tua ras runggun gereja, apa yang kita lakukan untuk anak KKR-ta enda? Karya nyata si harus sicidahken nandangi ia. E maka kekelengen Tuhan, marilah sipesikaplah dirinta i bas si enda. Tetaplah kita bergumul, gelahna kita semakin dewasa i bas Tuhan. Bage pe semangat Paskah enda mabai kita guna erpenandai ngulihi kerna ise kin kita, identitasta i lebe-lebe Dibata, ras tetap kita mencari bulat ukurta, netapken ukurta apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita, ras tetap sijaga persadanta e ras Dibata. Selamat Paskah man banta kerina, ras selamat hari ulang tahun nandangi anak KKR se-GBKP. Terpujilah gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas kekelengenndu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Kata Dibata enggo idengkehken kami. Tuhan si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu banci pakeken kami kerinana enda jadi persinget nandangi kami bas ndalani kegeluhen kami. Inget kami, ise kin kami, gelah tuhu-tuhu kami secara Kristen yang dewasa, ras metedeh ate kami rusur ndarami si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Pakeken kami pe kinisadan kami si mehuli i bas kegeluhen kami ras Kam. Bujur Tuhan, enda sembah ras pertoton kami man bandu. Bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ngataken bujur kita man Tuhan i bas kerina perbahanen Tuhan nandangi kita, sisehken ka persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji ka Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, Asa Gegeh ras Kengasupen. Guna ngataken bujur man Tuhan, mari ras kita ertoto i bas doa persembahenta ras doa syafaatta i bas paksa enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami, enggo ka banci kami ndungi kerna PJJ kami bas kesempaten enda. Tek kami maka Tuhan si erkuasa i bas kegeluhen kami. Alu bage kataNdu si dengkehken kami e, banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, tetaplah Tuhan si ngajari kami, segelahna semangat Paskah si gejapken kami bas kesempaten enda, tetap erbahansa kami megegeh i bas ndalani kegeluhen kami, ncidahken kiniteken kami, perbahanen kami, pengerana kami, mabai ku si mehuli guna kemulian gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, toto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Tuhan si masu-masu persembahen enda, gelah banci erguna i bas kegeluhen kami, bage pe i bas kegeluhen gereja Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna virus corona, COVID-19, si bas paksa enda semakin hari semakin mewabah i tengah-tengah bangsa kami. Tuhan, i bas kerina tindaken-tindaken si lakoken pemerintahen kami, erdahin Kam, pasu-pasuNdu, temani Tuhan, gelah banci min bencana enda banci lampas berlalu i bas kami nari kerina. Terkhusus ertoto kami kerina nandangi perawat, dokter, medis kerinana Tuhan, si erjuang guna banci mereken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami si terpapar virus enda. Tuhan si masu-masu mereken gegeh man bana pe, gelah alu bage tetap ia semangat mereken bantuan, bage pe nampati kekelengen kami kerina. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna kerina perpulungen Tuhan si ngelakoken PJJ i bas kesempaten enda i tengah-tengah jabu-jabuna kerina. Tuhan si masu-masu, pasu-pasu Kam kerna perpulungenNdu, jabuna, kesehatenna, anak-anak i tengah-tengah jabu, kinisadan arih, rezeki si simpar ku tengah-tengah kegeluhenna i bas situasi si bagenda rupana pe. Alu bage tetap ia megegeh, erjuang, semangat i bas ndalani kegeluhenna. Tuhan, erdahin kami bas kerina jabu-jabu kami, gelah tetap terpuji gelarNdu i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, idungi kami pe, kebaktin kami PJJ enda, Tuhan tetap si masu-masu kami kerina. Bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Sidungi dage ibadahta i bas paksa enda, mari radu ras ka kita rende, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 463, Kita Enggo Menang. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan nandangi kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dos si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpujilah gelar Tuhan i bas PJJ-nta i bas kesempaten enda. Selamat Paskah, selamat HUT KAKR GBKP. Tetap kita semangat ndalani kegeluhenta. Sampai jumpa kembali. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.